Kehicap ranting adalah nama jenis burung yang tampilan fisiknya sangat indah. Tampilan fisik burung ini didominasi oleh warna biru tua di sekujur tubuhnya. Burung dengan nama Latin Hippothemis azuril. Ini merupakan jenis burung berukuran sedang saat dewasa. Ekor burung kehicap ranting agak panjang hingga hampir seperdua ukuran tubuhnya. Ekor panjang tersebut akan mengembang jika burung ini berkicau atau saat mengambil ancang-ancang untuk terbang. Burung ini sangat indah dengan kicauan yang khas. Meskipun demikian, burung kehicap ranting termasuk salah satu jenis satwa liar yang dilindungi di Indonesia, sehingga tidak sembarang orang bisa memeliharanya.